Miren cómo está lloviendo aquí en Los Pilotos en Usulután. Vean. Ay no. Qué raro es el fondo, chicos. No, así quedaría bien. Miren cómo se rebalsa aquí, ¿ves? Espero que se vea bien el video porque por las pringas no se va a ver bien. Mira ahí, ¿ves? Y así, ¿vieron? Oh, no, que se le puede llevar. No, qué bello. Bienvenidos una vez más a mi canal, yo soy Katy Batres y miren, hoy se vino una gran tormenta aquí, miren, y vamos a mostrarles un poco acá, vean, la lluvia pasa aquí. ¿No se quiere ir al invierno? No se quiere ir, miren. Miren que aquí rapidito se forman las crecientes, papi.
solo, ¿ah? Salió solo. Sí. Pero bien. Es que no puedo ver. Mira, ya como a ver, ya. Ahí enroscado. Porque miren cómo está lloviendo aquí en Los Pilotos en Usulután. Vean, se vino fuerte el agua y les queremos venir a grabar aquí para que ustedes vieran, vean cómo es una fuerte lluvia aquí en Usulután. Pero miren qué fuerte está, algo rica el agua. Está lloviendo algo fuerte, no se quiere ir el invierno todavía. Miren cómo está lloviendo, vean, muy fuerte. Ahorita estamos en Los Pilotos. Vean qué fuerte está lloviendo aquí ahorita. Y así de repente se vino el agua. Se vino más fuerte la cosa. Si quiero ir allá allá al mercado. ¿Cuál? Allá al regional. Porque es que andar así en la moto se opaca la cámara y casi no se ve bien. Sí, aquí no puedo ver cómo va. Ah, no tiene agua. Es que miren. Aquí están ahorita aquí estamos por Los Pilotos, por la gasolinería Puma. Y vamos a ir a dar una vuelta allá por el mercado regional para que ustedes vean también, vean cómo se pone ahí cuando llueve fuerte. Pero sí está bien rica el agua.
quiero pararme en un lado para grabar un pedazo donde se vea bien, para que no se vea nublado, pues. Así como estaba ahí grabando. Aquí, pues. Aquí, ¿Ah? para adentro. Por eso te estoy preguntando si lo entramos. Por eso. Yo quiero que te parejas donde haya solo, pues, para ir a grabar un pedazo. Así que se vea cargadito. Vaya, miren, ahorita los encontramos aquí en el mercado regional, miren cómo está. Como pueden ver, está lloviendo fuerte. Miren, ahí están guardando ya las cosas las abuelas. Ahí están mojando.
De veras que yo nunca andaba vivos en el centro. Sí me da miedo porque los arrastran la gente. Cuidado con miren cómo se rebalsa aquí, ¿ves? Espero que se vea bien el video porque con las pringas no se va a ver bien. Mira ahí, ¿ves? Cállate. Ay, no. Vaya abajo la llanta. Miren, ahí la gente con sus ventas. Guarden. Pues sí, yo veo cantaradas, mi gente. Y así vieron que le grabé cuando medio estaba lloviendo y miren qué rapidito se puso. Así de feo.
va. ¿Ah? Mira cómo está la nube, ¿verdad? Pero sí está cayendo fuerte, tormentona. Ya hasta dolían los pringajos, papá.